Nthano za m'Baibulo. M'busa wabwino ndi nkhosa yotayika. Kawirikawiri Ambuye Yesu awuza anthu nthano. Izi ndi zathu nafe, chifukwa zinalembedwa m'Baibulo. Ambuye Yesu anena nthano izi kuphunzitsa ife chinthu china. Nthano yotere itchedwa fanizo. Fanizo lili ndi tanthauzo nthawi zonse. Pano pali nthano ya m'busa ndi nkhosa yake. Tangomverani. Kwayamba kuyera kunja. Usiku wapita. Tsiku latsopano layamba. Onani, nkhosa zituluka m'khola. Zili kupita ndi m'busa. M'busa akonda nkhosa zake kwambiri. Iye adziwa nkhosa iliyonse ya izo. Ndipo nkhosa zidziwa m'busa. Izo zizindikira iye ndi liwu lake. M'busa adzasamalira bwino nkhosa zake. Iye adzazipezera malo abwino, malo amene ali ndi udzu wambiri, kotero nkhosa zingadye monga zifunira, ndipo malo m'mene muli madzi osawonongeka, kotero kuti nkhosa zingamwe. M'busa aziyang'anira izo bwino. Nthawi zina chirombo chingabwere, chingafune kutenga mwana wankhosa mmodzi ndi kudya, koma m'busa adzachithamangitsa. Kapena iye adzatenga mtengo waukulu kapena nthambi ndi kuchimenya. Inde m'busa ayang'anira nkhosa zake bwino kwambiri. Pokhapo zimvera iye, ndipo pokhapo zingakhale pafupi ndi iye. Kenaka nkhosa zidzakhala zotetezedwa. Usiku wafika. M'busa abwerera nazo nkhosa zake ku nyumba. Nkhosa zibwerera ku khola. Umo zidzagona kufikira tsiku latsopano litabwera. Koma n'chiyani chimene m'busa achita poyamba? Iye awerenga nkhosa zake. Imodzi, ziwiri, zitatu. Iye aziwerenga zonse imodziimodzi. Pafunika kukhala nkhosa 100. Kodi zonse zilipo? Ayi, nkhosa imodzi palibe. Kodi iyo ingakhale kuti? M'busa adzachita chiyani tsopano? Iye ali kupita kukayifuna iyo kwadakale kunja. Koma iye apitabe kukafunafuna nkhosa yotayika. Inde, iye ni m'busa wabwino. Iye afunafuna m'nkhalango. Iye afunafuna m'zitsamba. M'busa akwera maphiri. Iye afunafuna mzigwa. Iye afunafuna paliponse. Iye akalibe kuyipeza. Nkhosa mwina yapita kutali. Kodi iyo ikhoza kupezeka kuti? Mwina mwache chirombo chayidya. Mwazizizi akumva chinthu china. M'busa athamangira kumene kuli phokoso. Ndipo inde iyo uko nkhosa. Kodi m'busa ndi wokwiya ndi nkhosa iyo pusa? Kodi anena ndi kulakwa kwako? Ayi, satero konse. M'busa atenga nyama ija yosauka m'manja mwake amphamvu. Nkhosa ndi yotopa kwambiri. Tero m'busa ayinyamula pa mapewa ake amphamvu. Kenaka iye ayinyamula kuyibwezera ku khola. Kodi nkhosa yapweteka mwendo wake?
kenaka m'busa azayimanga nsalu pamenepa. Kodi ili ndi njala kapena ludzu? M'busa azayidyetsa kapena kuyipasa china kumwa? Inde, m'busa ndi m'busa wabwino. M'busa ndi wokondwa chifukwa iye wapeza mwana wake wankhosa wotayika. Kodi inu muziwa tanthauzo la fanizoli? M'busa wabwino ndi Ambuye Yesu. Nkhosa ndi ana ake. Ati kuyang'anira kwabwino kumene m'busa apereka ku nkhosa zake. Chimozimozi mmene Ambuye Yesu asamalira ana ake. M'busa anapita kukafunafuna nkhosa yotayika. Chimozimozi mmene Ambuye Yesu afunafuna onse amene ndi otayika, iwo amene achoka kwa Ambuye kupyolera mu zolakwa zawo, monga mwana wankhosa uja opusa. Chifukwa cha tchimo, ifenso ndife otayika, monga mwana wankhosa wopusa uja. Koma m'busa wabwino, Ambuye Yesu alonjeza kufunafuna ndi kupulumutsa iwo amene anatayika. Pempherani kwa Ambuye kupanga inu mmodzi wa nkhosa zake.